ʻUta, faʻaineinehia e te pū CRDP, tāhōhoʻahia e Philippe Dubois. I ʻUta. E aha rā terā? E muhumuhu pape. E aha rā terā? E vāvā mataʻi. E aha rā terā? Te ʻāmaʻa rāʻau e fati ra. E aha rā terā? Auē, e tūpāpaʻu paha? E ʻere, e ʻuʻupa iti nehenehe roa. I teie nei, e faʻaroʻo faʻahou ʻoe i te mau māniania. I muri iho, ʻa faʻatūʻati i niʻa i te hōhoʻa. Muhumuhu o te pape. Vāvā o te mataʻi. ʻĀmaʻa rāʻau. ʻUʻupa. Mea maitaʻi roa, e taui tātou i te haʻuti. ʻA faʻaroʻo e ʻa parau. E aha terā? E ʻāmaʻa rāʻau tē fati ra. E aha terā? Auē, e tūpāpaʻu paha? ʻA faʻaroʻo e ʻa parau faʻahou. Te māniania o te ʻānāvai. Muhumuhu pape. Te māniania o te mataʻi. Vāvā mataʻi. Te ʻoto o te manu. ʻUʻupa nehenehe. Mea maitaʻi roa. E fārerei ā tātou nō te hōʻē ʻāʻamu ʻāpī. ʻO Iuta, faʻaineinehia e te pū CRDP, tāhōhoʻahia e Philippe Dubois.